Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. United Nation or mutallek hotá hoó hoilé beci, beci hoó foribó. Hono honikkattú buzá loi de no, nize dekkí de, Allaye háyat diyé de, duror maze beci dekkí. United Nation e ki goijjé, America ki goijjé, hé, Musolman dol ókkole ki goijjé, OIC ki goijjé, ín bekkún beci dekí félaiyi. Tojruba ei bicoye, alhamdulillah, Allar rahmot, buijjó né? Lekin zeddur hoó fore nizore, nizor koumore buz dibálla buli, eddur hoilé ehón nizor uore musibot aibó. Hókkan dahái diyé to nizor uore musibot aibó. Buzón né? Oinno koumottú ana no foribó, nizor koume hoiyar uore musibot anibó. Kiyólla hók hotá hozom no de. Buijjó né? United Nation hoó de, United Nation boinno loti hon Musolmanore cánti diyé de? Musolmanore hók insaf hone dilai de dahái do sai. Ekkán dahái di faribá né? Dikkana maze maze diya foijjé de hín ó, Rohingya zubanor maze de asé ekkán mesal hoó de, fúlor songe hoó de kelar cótto matát diya fore. Fúl matát diya fore de óile, fúl ín ore de asé, hola gata fore, mala gata fore. Ére kelar cótto di gati tuáñra decór maze age. Tolla, mui hono kelar cótto matát diyé de no ya, fúl matát dór de. Lekin fúl ín ore gatibar somot kelar cótto matát diya foijjé. Yián ende kelar cótto de honike matát no dibo. Etolla mesal amme hoiyé de, fúlor fuañti, fúlor songe kelar cótto matát diya fore de. Héndilla goijjé de. Yuhudi Nasara ókkolore mani azadi dile ebar fuañti fuañti hámaha diya fore de, ére kissú kissú Musolmane faiyé de héndilla óiye de. Buijjó né? Ar noóile sira gorí hono Musolmanore United Nation e kissú goijjé de nái aijja foijjonto. Buijjó né? Ar United Nation or torfóttu 57 án Islamic doula hoó de, OIC hoó de banai diyé de, ítara United Nation or kanunor hálaf goríbo buli ore ítarare uggwá buna bandi diyé de, añí yar age hoilam. Ítarare zodi 57 án dec óile Islamic doula hom no, ítara ekkán powerful hono ekkán zinis bonibo, hono uggwá tonzim bonibo ni United Nation or hálaf, tóile ítarare uggwá party bandi di, uggwá tonzim banai di, take tará lori sori no faribán. Tarár monsa mozin kissú gorí no faribán. Etolla United Nation or under e OIC hoó de íba banai diyé de, hono zagar, mani, hono zagar maze bori geli. Buijjó né? OIC bori geli, hámaká United Nation or torfóttu manit ai fore. Amerikar torfóttu hámaká manit ai fore. Ére ítara sira gorí honodine kissú meeting gorí no fare, hono ham gorí no fare. Ítarare ode United Nation ottu, Amerikattu zeddúr order de, eddúr gorí fare de. Ei OIC 57 án dec hoó de ítara. Ebare yó OIC r 57 án dece ítara age no zainleo Rohingya koumore de asé beci deri óite zulum gorer de yián zani fari ore 2012 óite, 2012 óite zani fari. Tará nize bafot de, añára to hono kissú gorí no faijjum, añárar to tomar ze United Nation under e buijjó, añárar to nozor asé, Yuhudi Nasara ókkolor bor nozor asé. Tóile añára to kissú gorí no faijjum Rohingyalla. Rohingyar bútore uggwá ARU hoiyóre banai di, take tarár ham tará gorí faribán. Héndilla tará bafiyóre OIC r torfóttu ei ARU re banai dil de. Buijjó né? OIC r torfóttu ARU re banai dil de híyanolla. Uggwá tonzim zodi banai dile Rohingya beci duk faiyé de koum. Ítara de asé óite fare beci duk faiyé, ítara ettefake di unity ói faribo. Ar ítarar bútore de asé buzóiya táibo. Toi ítarar ekkán mani zinis, ibá uggwá, añárar uggwá hátiyar di diya. OIC, iya, ARU hoó de ibá Rohingyalla buli uggwá beci powerful uggwá hátiyar ibá, buijjó né? Te híba loiyóre ítara sára, mani, uggwá buna bandi, tará uggwá, mani, tarár hókore tará loi faribo. Añárattu ar kissú gorá no foribo. En hoiyóre ARU banai dile bazi ókkol, buijjó né? Toi ARU re zeto banai diye, ARU ibá ki boni giyé dehó na, añí to lamba hoibálla no sair. Ítara population mai ki hoiye, hoó de añára hoó de hátiyar dóriyóre hók lo diya no sair. Ó bazi ókkol, hátiyar dóriyóre hók loi no fare diya no sór, thík asé, thík asé, tuáñrattu kanun douli mana forer deri. United Nation or OIC r hotá mana forer deri. Añí ekkán mesal hoi onorare. United Nation or torfóttu veto power ola dec baade, veto power ola dec baade oinno hono dece ostro banai fare né? Ejazot asé né? United Nation or hukum asé né? Uranium banai fare né? Nuclear banai fare né? Atom bomb banai fare né? Hono dino ejazot nai. Tar baade no bana de hon asé, hon dec asé? Ebbar dhake dahái diye na, duri gela ditam, Pakistan no bana. Pakistanor ejazot accíl de, United Nation or order loi banai de, Pakistane, e hoó sai. Oinno dece aró beci banai de asé. Ítara United Nation or hélaf no gore. Edda hoto United Nation loi mili zuli táki. Añár zorurot olla, añár decor añáttu hefazot gori, añáttu bana forer. En hoiyóre tare banaito no de, no bana. Banai de no ni, dehó de no ni endilla. Toi de iya, iya, iyo, Rohingya koumore ziba ARU banai diye, OIC r torfóttu, Óiyeré tuáñrare hátiyar dibálla ejazot nái, lekin Rohingyare jenosaid goijjé, edde hoto elan óiye de, hodún koum, jenosaid kái de koum, ítara hókolla buli loredde, ítara nizoré nize de asé self defense goríbolla buli ere añárattu party ibá lagedde. Beci rasta kúla accíl. United Nation ore buzái faittá onora. United Nation or kanun maze self defense goron jaiz asé. United Nation or kanun maze self defense gorí fare, difá gorí fare, nizor difá gorí fare, nizor difá gorí fare. Ejazot asé, kom se kom rasta híyan loilo. Onora hámaká ar edde hoto uggwá hátiyaror party banai no faittá. Banai no faittá bazi ókkol, ó ARU maze ham goródde murubbi ókkol. Banai no faittá, onora yían banai goijjó né. Aró koume buzí intiyar goijjíl, íbar tobah borbad gorí félaiyo de. Koume hín zane. Onora no zanileyó koume zane. Onora de zani fúni no zanodde. Onora zani fúni no zanodde. Dekí zani baade yó onora no manodde. Lekin onora ziyán gorí faittá, ekkán power faiyóre. ARU hoóde íba Rohingyalla buli uggwá zinis, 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 wallahil azim. Ekkán zinis. Bout kessú gorí faittá Rohingyalla. Buijjó né? Ódode, mani, United Nation or charter maze ere ham gorí faittó, kanuni gorí faittó. Buijjó né? Duniyare buzái di faittó ítara. Buijjó né? Ar edde hoto uggwá hátiyaror party zu gorí faittó. OIC banai dil de yíanolla. Tara nize gorí no farer, tara koum, tara gorok goi hoi banai dil de. Lekin afsus, afsus, wallahil azim. ARU r híne ze fadde fetolla gorí félaiye, ARU ibá añára hóde hátiyar diri hóde hók loi diye, yían añára no sai. Tóile tuáñrare banai di de kiyólla? Ya tuáñra goródde ende aam maincé gorí fara ham ín. Hín maze de honó tonzim no lage. Házar házar Rohingyar organization party ókkol asé, ítara gorí farin. Ítara ki register né? Legal né? Unlegal. Tar baade ítara no gorér né? To tuáñrattu uggwá legal party óiye, tuáñrattu ín gora forer. Tuáñrar uggwá legal party banai diye de, íba ham ín gorí fela né? Aam organization party ókkole gorédde ín gorí fela. Te hoó sai. Bazi ókkol, ARU íba uggwá Rohingyalla buli uggwá dahab, dahab. Wallahil azim, uggwá ATM moile hom no. Íba loi bout kessú gorí faittá. Line loi fere diya fitto de. Buijjó né? Mani United Nation or charter or maze táki, OIC charter or maze táki, ARU hoódde Rohingya íba bout kessú gorí faittó. Lekin añárar koumor buzaiya kúla de ítara, elomdar kúla de ítara. Wallah, no goré bazi ókkol, no goríbo. Tar baade yó koume goijjíl de, híbare tobah de borbad gorí di félaiye de, yían bordac no óiye de, wallahil azim. Koume goijjé re, íba Háfez Ataullah, nam no bere Háfez Ataullah goijjé re, íba koume banaiyé dóro. Buijjó né? Onora Háfez Ataullar fúañti zodi mili zuli ham goittá, buijjó né? Añárattu lofzo duniyar muúntu, Yahudi Nasarar muúntu zibá tará dekíle dhora, fúnile dhora. Lofzo íba estemal no goittá deri, jihador lofzo íba no dita deri. Añára jihad gorí di no. En hoitá deri, lekin óde óde jihad, adda hoto jihad gora foitto. Lekin duniyare fúnaite añára jihad gorí di no, añárare e zalem ókkole beci deri óite zulum gorédde, ínore difá gorí de añára. Añára difá gorí de, añárar hók hári loi de, añárar hókolla buli lorí de. Ó bazi ókkol, ARU ye, zibá OIC torfóttu register óiye de tonzim asé, híba saite buli yían gorí faitto. Añára jihad gorí di no. Ataullah e somot hók goi na, jihad gorór buli ere. Lekin lofzo íbare onora luwaiyóre, adda hoto óde jihad gorí faittá. Ataullah zodi tuáñrar bútore rakítá, buijjó né? Edda hoto óde jihad gorí faittá, ar duniyare añára self defense gorí de, en hoi buzái di faittá kiyólla, self defense United Nation or kanun maze asé de tolla. Buijjó né? Onora fírai di faittá, ar edda hoto cúwat sáte gorí faittá ham yían. Zodi tuáñra ettefak táita buli ere, zodi ettefak táita, zodi Rohingyalla ham goittá buli ere, héen gorí gorí faittá. Zendilla United Nation or hókum mani ere, charter or maze táki ere, zendilla Pakistan atom bomb banaiye, onno onno dece atom bomb banaiye, uranium banaiye, nuclear banaiye, endilla, buijjó né? Hín hono United Nation or ítara kanun maze nai, ín gorí no fare, veto power dec sára. Tar baade ítara no gore. United Nation or charter maze táki ítara hín no gore. Héndilla tuáñra OIC charter maze táki ere, ARU ye Rohingyare hín gorí no faittá né. Bazi ókkol, onora zodi Rohingyalla koumolla ham gorí óite buli ham gorí faittá. Lekin afsus, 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 wallahil azim. Nize baze tuáñra tobah gorí diyo de. Buijjó né? OIC re tuáñra bola dile thel de, thel de. Háfez Ataullah tonzim ibare terrorist onora hoó de, OIC diyore onora hoó de. OIC to hoito mone hoi de no. Zodi OIC ye hoito buli ere, yar, OIC r agottú duniyaye hoito, United Nation e hoito, iba terrorist party Rohingya hoito. Lekin ítara aijja foijjonto no hoó. Onora OIC re bola dile hoó de. In terrorist buli hoó de. Bazi ókkol, tuáñra ki hoitam, beci hoile nizor gabur ói zagói, hámaká in dekí din, hoó din, dekí din, añí de cúddo sóge dekí din, hoó diya. OIC charter maze táki ere, ARU ye Rohingyalla buli beci beci ham gorí faittá. Buijjó né? Zendilla United Nation or charter maze táki ere, onno onno decot asé, uranium óite, nuclear gas óite, atom óite banai fare. Buijjó né? Añára Rohingya koum, genocide háiye koum. Añáráre genocide goijjé British ókkole, hók hári loiyé, añára hók olla buli lorí, añára self defense gorí di. Self defense gorá kanun United Nation or hélaf no. United Nation or kanun mazé self defense gorí fare. Lofzó jihad no añçá deri. Buijjó né? Ataullar ze tuáñrar bútore rakíta buli. Hotá ibá no hoic, jihador ibá no hoic. Jihad Yunus ókkolor ducmon. En hoiyóre ibáre cubai félai, dhákottu loi rakí, ótoba añára goitté yián goittám. Lekin duniyaré funaité añára self defense gorí diyam funaitám. Zodi ettefak ói táita, ham yián gorí faittá báizi ókkol. Rohingya ham óiye óito, aijja foijjonto. Lekin afsus, mumkin ki dekí de, onora góror din, óde óde nakam óibo. Óde óde kamiyab no óibo, hono dino kamiyab no óibo, koum sára. Koumor support hámaká lagibo. Abbar noiya gorí goríbo, góror din ar noiya gorí goitté goitté, buijjó né? Onoráre yían gottí, Mogor gulam banaiyóre decór maze théli dibo, yián guarantee. Saiyó, beci deri nai. Ei zalem ókkol ziíne añáráre genocide goijjé adde goráiye, Bormar military diyóre, híin añárar maze óde óde zindigi le gulam banaiyóre dibo de. Onora ziín gorí aiyór, híin tuáñra math foijjonto foóñsi no faribá. Yián añára sóge dekí de yián hoóide báizi ókkol. Buzó, añárattú beci buzó hoói faribá, elóm beci hoói faribá, lekin alhamdulillah, tojruba óiye de yián loi, añára buzí fari onora mumkin ki goríba de yián. Onorar ganda planning honodin kamiyab no óiba, kamiyab no óiba. Óde óde hókor uore aá foribó. Óde óde moidane mazé de ítara hoódde, hotá ibárar uore aá foribó báizi ókkol, buijjó né? Ei sára kiccú no óibo. Gorí faribá, kamiyab no óiba. Óde óde Mog Bormar gulam boniyóre koumottú, Rohingyattu Arkanor zominot za foribó, yián dekí de, etolla hók guzori de báizi ókkol, buijjó né? Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aijjó de wokto asé. Buzíyore hókor uore aibálla mili zuli ham goríballa toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.